Tripura hasteo kwrwng kwrwng thaio Tiprasa bwsani salno rwksawi Tipra Mothani phaisingtwi TWF, TISF, YTF ni bwkhaktwi 17 Golaghati constituency Gabudi hatio homchang twi himbotok himwi rally khaijakha. Gabudi hatini simi chengwi Harikanta hatio thangwi haino hai Gabudi hatio phaikha. O homchang rally o kok sakha MLA Manav Debbarma, dati dati khe illegal migrants ma khwlainai tei VC election dati dati khe ma khainai hinwi sakha. Omo hai kheno Tripura hasteo homchang rally khaijak tongo. Naitongdi Choyakarwi Kwtal Yapri News. Sir, tini tam bwrwi mane homchang twinai, tini himbotok himwi rally khlaina nangkha. Tini wngkha chini World Indigenous Day. Chini hani bwsarokni sal hinwi jago. O ha hwnkhe tini Tiprasarokni bwsarokni, Tiprasa bwsarokni sal hinwi jago. Hwnkhe o salono chwng tini ekta homchang rally khaikha. Chini homchang rally khaimani aboni karon wngkha norok placard rogo nukha na. VC election tabuk jora khaijakya, onek bosor wngkha. VC election khaijaknai bagwi kwbangma amchai rogo kuno je samung, public ni bagwi samung wngna nangmani abo wngya wng tongo. Hwnkhe dari dari khe VC election ma khainai. Hwnkhe tei kaisa chini je implement wngmani, chini Tripakhik chukti wngkha, chini Maharaj, haikhe Tipra Motha, tai state government, central government je chukti wngmani abono dari dari khe bachomai ma khainai. O chukti o chini Tiprasani hamkrai bai tongo, chini Tiprasani hamkrai wngnai jodi o chukti bachomai wngkhe abono tabuk jora tangwi le riton. Abagwi bachomai ma khaina bagwi tini chini homchang rally tai chini phatarni borok phainai saimano Tripura hao kwbangma phatarni borok phaikha, East Pakistan phuru phaikha, tini East Pakistan wngwi Bangladesh phuru bo phaikha. Kwbangma borok oro beni bagwi hapjak, aborokno dari dari khe rutugwi kiphilwi ma rohornai. Aborokno twino chwng tini homchang rally, chwng ekta message rwna naio, chini Tiprasani ba hamkraini bagwi kunu mungsa khaiya khe chwng achuk tongya, chwng choba khainai. Choba khainai Tiprasa aswk tonglak, Tiprasa thansa khaiwi khorang tisanai hinwi no tini o homchang rally twi ekta message. Tini sana muchungo dari dari khe implement khaidi joto chini demand tongma rok, hai khe kintu choba kotor wngnai. Hambai. Tini kwbangma jagao chini homchang rally tongo. Tini Gabudi simi ya, chini Golaghati kendro, Gabudi simi ya, kwbangma Bidhan Sabha kendro, protek bazar rogo tini homchang rally tongo. Norok khobor nai di, suru Gabudi simi ya, kwbangma jaga ekoi time o, ekoi somoyo tabuk homchang rally choli tongo. Tini abono ekta message, chini dati, dati khe chini dabi no puron ma khainai Tiprasa hamkani bagwi. Hambai. Kaisa chwng phainai khna paikha oro illegal immigrant no bo phatha khe ma rwkhlainai hinwi. Omo tei swkang bo je DM office, hai khe ba SDM office o kwbangma no deputation bo rwjakha. Hwnkhe tai bobo hai khe tai bwswk dor tei o samungno tangna tongkha, tai tangwi tangjakya. Aboni bagwi chwng choba ma khaio. Tangjak wngkha khe chwng khorang tisa kala kamo, homchang rally khaijak nang kala kamo. Tini homchang rally khaimani karon no kunu samung khaijakya bagwi no tini homchang rally ma khaio. Tini agi bo chini Indira Muji chukti wngkha 1971 sal, abo bo bastobayan khaijakya. Tini sana muchungo omo hai khe bastobayan khaijakya chwng glak. Chini jeta naimani abono samung ma thepanai. Samung thepaya wngkha khe tini chini Tiprasani khoti wngnai, o hani bwsani khoti wngnai. Tini aboino tini hani bwsarokni sal dino, tini o ha hwnkhe sal dino chwng homchang rally khai ekta message nanaio Tiprasani khorang thansa dari dari khe chini dabino puron khaidi. Hambai. Oro simi chengwi ne tabuk poito bo jaga jaga phaidi. Chwng tini o jaga Gabudi bazar simi chengwi, chwng tini ayang kaisa Chomoni Horikanto Paran simi rally khai chwng o jaga tabuk pairwnai.